Hai, tamsi. O ma tong mangla kha. Twi se ma baklai sinai. Ei, tak bahai, kwtong thoka, bisi motokjakmani. Hala re hala. Obo soi nini tomung ta na? Nwng bahai antas kwrwi peno tam phule abo ano hai khe yok phla re hai tung phla ri toni kha ha? Tam phul nwng abo? Tam phul se hin tong kho. Bisi akar mani, bisi waija mani. Je sari asa tam ma angno nwng sai si maya khu. Nwng bahai khe nwprang jwkno yak ri rakha sa ha? Akol kwrwi? Tamo? Ang de nahano jwkno rom? Ang buphuru nahano jwkno rom tongkha ba? Ha? O, gwswk gosiya nwng. Haramjata, borok tani buthari sabo ang tano hwnwi gosi, ha? Sikok rok sabo ang sikok hwnwi gosi. Ang joto saiman baijak. Tam saiman nwng, tamo saiman? Ha? Mwnai ano sajak. Borok nwng bagano tam tam rok khai himla. Siya jati ma tong ano, antas kwrwi. Nwng, nini mwnaini bukhukni kok bai simi nwng bisas khainani kok da? Ang tamo khai khaiya nwng bahai khe saiman kha ba? Nini mwnaini tomung nwng sai di man? Tei tamo saimana tong si ha? Waisa bahai nwng nogo thangwi rom phirina naijak hwno? O, nwng ani ukulogo hai de wng tong, ha? Nwng bising basang kuna kuni siya twtwi nwng osoina ano majra ta bella? Nahano jwng tomung nwng si siba? Khna di. Ang nono joto khuluk sai khna riwano. Nwng bo swkango nini chwla bai ano buri wna romya twtwi romo hinwi sawi? Ha? Nono bo ang icha khe tabuk noro pairi paiman bli? Ha? Tamo nini tomung ang saimaya de hai ma tong? Nwng agini chwla bai khe tamo abo thanglai su phailai wnglai tong? Joto ang nugwi tongo. Buji kha da? Nini chwla khe phataro thangwi rang aji-o. Nwng khe oino chwla bai se oro tongthok tong tongo. Tabuk bolongo sopre tujakmani bahai ma tong? Ha? Tabuk kubui kubui no nang rom phre kha khai nwng tam khaima khumusa? Ang bo abo bono sikri mani sibile. Bini asol choritro nwng sai de man, nwng bibi wngwi mungsa siglak. Ang se thango nugo, ang sio. Bini agini hamjakma chwla bai. Oi. Tamo khnaya de. Phaikha. Nini chwla khe buphuru phainai sa? Sido, bo buphuru phaina bini thik kwrwi kuno. Ang tini horo phainai da. Thai, nwng bo buino mani. Thani. Thang akon. Bo amtwi rok sing tongo. Bini agini hamjakma chwla bai bo tamni doga tabuk kubul thai. Bwsai khe bini bagwi aji tongwi phataro. Bo khe a chwla bai se thanglai su bike kalaijak, mangso pai tulaijak. Ha? Nwng siya tei nwng tang ano siming beri tong. Ai hinle bahai khe nwng le bolong rogo hai khe sikri sokor khaiba. Nogo nwng kwchang kha hamba salai man ble. Nwng khe ano sana rwngya da. Tak bwsai bwsa phaikha hwnkhe salaiwi bichar achar khailai khe tamo wngnai. Nini no bumung hamya wngani ble. Nini bo bisi tongmung hamtaiya na, ang nini tongmung sai manjak si. Tet! Nwng ano simi ta pai di. Norok jotono hambai sinai. Ang khe hamliya tei aro. Dara. O dara. Action. O sabo, o mwnai da. Haphai di. Phai di. O base dara la. O nogo ta. Asuk di. Oi, mwnai phaijak. Phailai yango. Bo mobile bai mangse nukya da. Phai di yango, mwnai phaijak. Tamo wngsai phaijak kwa? Mogwi oro. Tang kap tong phaijak oro. Tamo jaga da tei hana hana musuk tong kwa? Dara jaga ya. Kubui kubui ni kok se sana phaio. Kubui ano rombre sombre khaio. Mokol hai memri naio. Nukha da, ang o Songkoraino nungma baino sinio. Mwkhang naikhe se mwkhang rimik thre thre bisiya hai, bumkhang bo. Bo tam mwnai rokni bwsai rok kwrwi hwnkhe bo romphreya tong sna sa. Ang borok nukma bai sini o. Bo bwrwi romya khe tei sabo romna sa. Dara, kisa parani okra chakra no thumwi salai rwkha di. Ang hini bo tam hini sanai. Borok bo ani kokno nasna haiya. Mong kok mangse phwnangna nai tongo. O borokno phwrwngnai a moi maila karo asa asa ya khuna. Swkango jaga phalwi rwi teisa nono rimani bo hai je da philik philik wng tong phaikha nokhla o. Ha? Bono ki bujok manai o moi maila karo kwskwrwi ko. O ba nwsarok phaiwi salai khe se kaham wngnai. Chwng simi salai bahai wnglainai call khai sahodi. Dati salai mangwi sanda dara. Aw, santa sanan nwsarok kwrwi khele bahai khe sanani ba. Waise waini ya dara, obo se doro sana phaimani. Akon nwsarokno phone khaigana ba. Min chaya phuru khe oro kapma bai kuma bai. Ta nangjak suni nwng o jaga rogo. Duniyani borok bai hamya manjak drop khaiwi. Biko, nin chaya phuru. Borok masa swk de phai nono help khai phaikha. Nin mani srado phuru. Chuk chuk ya nwng saichung ma khai, ma khai khna ble tero de. Tabuk khe bapre bo bin mwnaini mukti kisa nungma bai bo philjak pailangkha. O kok rok pogwi pailangkha. Nang nang ya. Ta phari jadi, phari nogo. Je khapan salai tu borok. Ni khobor khnaman tam sa. Nwng bahai khe nin kumui no kok ekok dus berkha sa, ha? Nwng o kokno chikon hwnwi wansuk. Nin kumui ba nono romjak ya hamla sa. Nwng bahai khe tatal kok sasa. Tamo? Nwng ano romya di hwnwi sai tong? Ano romna bagwi bole bolong bising yak romwi twlai thang bole. Omo ni chikon kok? Ono se heavy he tong tongo dunio. Tam sa? Do, nin kumui le hamya phano wngkhana. Nwng le nwng, nwng, nwng. Agi na sikla phuru ni hamjakma chwla bai. Tamo wnglai himla sa, sari klai khe tangwi ni norok phai. Bai kasa kasa bor thalai. Duniya mokol kwbangma tongo, sai de man. Buini bagwi tamo salai tong? Obo nwng siya phano, duniya borok joto no ni tai tai salai tonglaio. Nwsai rok khna khe tamo wnglai kok no? Ha? Nono chatharna bagwi no nwsai rok baire baire phatar phatar kam khai tongwi na ble. Nwng khe tong sok paiya. Thik khe tongna khe tongni nwng. Kaisa o chwla nini oro phaio hwnwi khnana. Buino simi se gyan di tong phaio. Bwsani tongma khe bwswk hamte. Oi, dara Bibas phaikha boni hini ba. O dara Bibas, phade cricket ball thwngnani. He, ang thwngya, ang pere be thanango. Tini tuition da tong ba. Chwng aboni thaya, phade cricket thwngno se. Tini pere be kwrwi diba? Ye kwrwi, phade cricket thwngno se. O chwrai, tuition thanani thangmani boro lerwi tong bo tini. Tini tongani bono o chwrai no ang thik khainai tini. Kok khwnaya sal phaikhe beraijak. Ei, nwng oro da thwng tong kho? Tuition thang thang kha nwng? Nwng ka kasa bwkha? Nogo kasa di. Satung kutung ma nukya da nwng? Ama, ang tei kisa thwngwi phainai. O cricket thwngwi phaisinai ta. Nwng tei kisa se thwngnai hinwi sako. Nwng ka kasa bwkha satung tungma nukya da nwng? Pa, o chwrai bwkha tormani bujakya ni bagwi se nwng main khe belai laio. Nono tini hinkhe tongani ang. Belai nwng laikha hai aphano. Tuition thangya karwi se oro thwng tong. Nwng kwbwi da nwng? Nogo hidi. Bag bu kalang thangwi naila. Non tini khe ang tongani. Nwng yang twi de khawi tong kho? Ha? Nwng bag twlang de. O chwrai rok nok satungma nukya da? Nogo thangbai di. Nogo thane. Bapre ba, gyan kwrwi chwrai rok satung tungma nukbai ya. Oi, da tiram di. Kli da ti. Ama bai hinjaknai sising. Boroni chwla bai jani bike rok kasaui berai twrwng. Nwng khai tei jaga manjak liya da malainani rok. Bolong bolong lama lama buino khe tamo hinai, buino khe romwi bujak di do. Nwng malainai hinkhe ang nogo tepsa phaimaya da hor rogo. Nogo thanani kok sai tongo nwng. A horo nogo thangwi nok gana gini ni borok rok nugwi manjak phuru khe teisa se lachima swngjak ani bwlasa. Ang bagwi no ang nono oro ringmani. Tabuk tei koyek din gan chwla phaino. Aphuru khe tei malai manglak. Hwnkhe ang bahai khe tongnai sa. Kintu kaisa kok muitu narwk di. Nini chwla phai phano nwng nini chwla bai ta thudi. Nwng kintu thutwi thuya hinwi sakha hinkhe le ang bai malai khe bokhorok romwi swmai ma tangnai. Bui bwsai thuna logi san khe ang khe mana de khai mano ba. Abo ang sai maya. Nwng bahai khe manage khainai abo ang sai maya. Nwng aswk de buka, nwng sai maya da, bisma sao lumo, bwsak sori hamya hinwi nwng bahana karwi tong maya. Kintu thugale nai di, abo ang sai maya. Ako sal thang ka tho, buino khe begal ngono. Hana dongma bo, tongma di motom khubjani gadi do. Ti bwswk ni naka. Nogo borok de tong bai. Nini chwla la? Nini chwla borosa? Tamo khainani nogo kwrwi. Tamsa nangni khobor. No kok thaisa kaham hamya le nini dara tong ble swngwi man ble. Bahai khe norok saya kuk yagwi norok jagani bumung khlaina sa. Tamo? Jagani bumung khaio? Tamo ani jagano ang bumung khaina ba nono swngna nangsa? Norokno ba jani bai je jaga bagwi rijak ble. Nini darani o jaga kisisa no norok ba tamo se bangjak bai kha. Ha? Nokno ba hai no jani bai je bagwi rikha ble. Tangwi o jaga kisisa no sakse norok bumung khlai nana muchung aswk. Ei, ang nwng bai kok sana muchung liyo, nini mwkhang naina muchung liyo. Nwng tam nangjak ba ha, nwng tam nangjak. Dara no rohor ya aswk sana muchung ha kai. Kubui kok sakai norok chajak ya no manjago. Nini mwkhang nang nasik si maliya. Nwng oro hamjwk twi tam se kebeng hwno, ha? Tam kebeng? O dara bai ani kwchani bepar si ble. Huh? Kaham hamya sanai ba dara si ble ano. Bo phai sapai tu. Nwng oro sabo, nwng oro sabo. Ang nono sinna thangya. Bo si bijik jekhin kini nang swrai. Kebeng kebeng. Odikani kok se sai tong kho na. Ang sabo nwng sai di ma nini dara ni bihik rok kho se. Nwng sabo? Nwng ba buini nukhungni hamjwk si ble? Abar odikani kok se nwng sai tong kho. Nwng sai rok bahai nwng bahai norok lob se lob. Nini dara ni o jaga chikon sano sak se nwng nai sung maliya norok. Aboni sak se bumung khlai mala kha. Tam to jang jari wngkha nwng. Jang jari ba nwng se ble? Than, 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 than. Mwkhang naisik maliya. Sable nono naisik man ba, lob gwja, bihik bo hai, bwsai bo hai norok. Kwnwi kwnwi no lob bla norok. O ma, nwng khe bwswk kaham wngkha sa. Chwla lubi na haro, nwng ba dara no lubi sina ha ble, nwng phai boro bo khasi siya ko. Chwng ba hamjak si dalai ble. Hamjak na haro khasi siya ko sompori lubi chwla lubi na ha ma le. Ei, nokholani, nokholani, ang nini mwkhang naisik si maliya. Ga nok si bat ma ban sini nwng tini. Do phaila nwng nano nok si bwtha bai bunai bwrwi hwnkhe bui nai le no. Eh, ala thar bar nai se. Nokhode, nokhode, iko rwkha. Dori de. Nokhode. Ang se sini ya, nokhode, nokhode, nokhode. Ni nokhode naisik maliya. Norok hai simi se wngwi nai di jaga jaga. Nos nokhode ang nono se sini liya. Nos nokhode, nokhode. Thang si de, thang si de. Engka nwng tini rwsa sari rwjak nai. Bwrwi hinkai teisa ani o bito kai nai phidi. Haram jata, sori kwlwi ri kalam thangka ano. Posi bisik, aro rignai buprasa, buprasa, rignai jarisa, jarisa. Nasingno sele suka. Oi, yang phaidi ba gana kisa. Koni, tam nang nang tong. Mutur pai rogo. Hai, am tam hima kok sini namo. Oi, ano ko phaya balo ka hinoi. Alno bwswk khatangwi tong. Tamo amo nwng tamo wng ha? Abo tamo khagra khagra sa tong ano amo ha? Ani bwsak sai tong ene khna da. Buini kosto khe buji glak. Ang tho thuya nwng bai. O. O bwrwi tamo wngma kwlaisa bo? Edo, nwng oro bahai khe tongkha khe? Sa naya da. Tang oro phai kha nwng? O, phaikha hima kok sini namo. Ang oro kisa santi khe thogwi naini phaimala, oro sada santi khe mutholiya. Kudul doni. O, ang tang hima kok hino nini. Oro hik sai he nukhung khungsa tong tonglai mani am tam mano sa hwnkha. Ha? Nwng ani hik wngmani tam mano tong si. Abo nwng tamo wngma kwlai kha no. Agi rogo ba tei wngya bwle. Ala phaya balo kha hinwi bwswk khatangwi tong nono. Ai baire go thampui yong kha warjagwi ang aji tongo nini bagwi hik hino anji na bwle nukhung kaisa tonglai hino. Abo nwng tam nai? Ha? Si. Aro no hik hinwi ang bwswk khatung khajagwi phaimani. Ha? Ai nang khai ang bai chalwk chalwk ang bwtwi wngkha no. Ang tang kok. Ang bwtwi halok ba hik sai wngwi a bisna thansa thuya rok. Ha? Ang kumuni montro rok da mantri kha no. Hingke ang bono no, ang ono tongwi lak se guri kha bole ang thama chao khana thangchina. Ani bwkha o muchungma se phai hwnkhe nwng bwtwi gwdalnai ba? Tharkhe thani. Buini kosto bujiya. Nwng sani kosto no bujiya. Nwng ani hamjakma no bujiya. A bwsai tamo nai, tamo nai, amo siya nwng. Nini tomung khai ang kisa derajak no wngkha na. Tamo kokno sana bagwi ringsa. Nwng phone twi saimaya da, phone twi bo saiman blasa. Obo phone twi sajaknai kok diba? Akon bo twi kok abo phone twi saimaya jat rok. Sadi tamo kok sanai. Ang 2 mas wng tongkha, ri suya. Tamo? Kubui no, tabuk tamo khainai sadi. Akon nwngle bahai khe saima kha ba je ang bai wngo hwnwi. Nini le already chwla se tongo hwnkhe ang khe. Abo tamo guarantee tongnai je ang bai wngo hwnwi. Ang bisas khaimaya borokno. Ang bai wngo hwnwi. Nini chwla se nogo phaijak. Nwng nini chwla bai se kwchao. Nwng tangwi le ano dus ber tong ba? Ba, nini kok bai se ang ani chwla bai thuya saya tongo. Nwng bai kwchamani nwng bahai khe ani chwla no dus ber tong? Ang nwng bai koi bar le tongkha ba? Nini a je chwla phaimani simi ang nwng bai ma ma tongkha ba? Bo se sai tong tero. Ba, nwng bo beman se bele beman. Ang parani borok no thumui bichar khai borok ai nwng no aphuru manjaknai. Uff, bichar khai khe ang simi manjak glak, nwng bo manjaknai. Nwng logi ri sa ang logi mano, nwng logi rekha ang manai da. Kok no samani. Yok thok hable. Mo oro jumano. Hai ke dorong. Ha? Rom na yang nai mela. Yok thangka. Nini khe tam nasigi tongsa nokha romna ringya da. Yang phari yang, phari yang. Romna ringya unai bota bo. Di de ro. Kok de. Iko bo romna ringya ungkha. Ai re, no tam ke pal ke rom ya no. Nung mati hai ke di bor kala ni ble. Ha? Nang ano kutuna bagwi tu, nake aromna bagwi. Tam su kutu khuno. Romna ringya. Tei bwdwi khe romna ba? Nung tola kaham khe romna ringya diba? Cha thana kwrwng bwsa, ha? Bwsai khorok khorok khai. Norok oro sabno swngwi arom sa? Ha? Sabno sok arom hino? I khe Maharani phaikha. Bo khurma suk khe badari tong phaikha. Samlok di. Kitongan bono, babusi o pukhur khurbla, bono khurpai. No kaka saka oro ne? Uskang phuru se a phiyok pai dro. Lachiya khai sibano swgwi norok oro a romba. Swswngka. Lachiya rok. Kasa, ka kasa ka norok oro ne? Ei, nwng oro badar nai sabo, ha? Ang nini pukhurni da arom. Babuni pukhurni se arom ble. Nwng khurma da obo. Lachiya. Norokno ba norokni banta ba nini dara bagwi rikha ble. O pukhuro tei tamno norok manna tong ba chini se ble. Lachiya khai tam buini pukhuro arom tongsa norok. Lachiya gwja. Ei, nini pete, pete, pete bohut khna ka. Lachiya, lachiya, lachiya. Nwng khe bwswk lachi kha sa? Ha? Bui bahanojwk Bwtani pukur phano wngkha, buphani pukur phano wngkha. A rom phaikha, nwng laro sanai sabo cha da. O pukur khurphuru nwng hamjwk de phaikha, ang le chamiri phaijak. O pukur khur tini ani kolom di khiklaijak. Nwng khe oro sanai sabo cha, nwng lachiya de? Bui bwta bahanokni ba bupha bwsani jagao nwng oro lachiya, lachiya, lachiya hwnwi bui a romma jaga nwng oro badari phainai. Ha? Lachiya ba nwng si ble, hamjwk twtwi nwng oro tang hai khe oro odhikar sek tong phaiba. Bui bwta bahanokni kam, jeswk manglai tongthok, borok romlai phano tongthok. Naina nai rwngya norok hai borokno. Chi, thu. Tho hamdi. Bo phaino o nukhung baina klai su, takhuk bukhuk sai de man, olokhi bwrwi jang jari se obo nukhung narwknai bwrwi ya. Hindi. Bano bithi rwi bwthar bai no pukhuro joto bithi ri a bwthar pai bai no bo ang si sini. Hindi, hindi. Nije se chamri twtwi lachiya. Nukhung togwi bo oro bwrwini nogo phai tong phaio chamri kawi. Abar buino satwi rw lup lup. Ang lo nukhungni hamjwk se. Nwng lo oro chwla twtwi se ajai manwi se chamri kai tong phaio. Lup, nije se lup. Do nwng chwla hwnkhe phaiwi pukhri o bithi ri nai phaila. Bap re bap, bo se oro lup chamri twtwi. Buino abar hamjwk hamjwk onek khwnakha noni kok ang. Tei waisa norok chwla khai bwrwi khe oro phaiwi arom nai phaidi. Lachiya bihiya ro. O bayo! Boro naglaisa! Boro naglaisa tamo phaikha!